Ritskura rero nigo ababwatani bagusangirikana gose kumirana ase kirisia gia Catholic Diocese of Kisii omocho bosongo irikonyora amaigero igoro itinchira baranya reko baba bakogenda kwegera obwene bwa manyabantu anene bono obwene bwa bantu bana bake obwene bwa bantu bari bamenyete no borema nabo igo egati yobwene ose abantu bari babwate okoganya okuya ajigani igo aina no samagiria yaiga nigo aina no ne kiombe kia ba sister kikemanyakaine buna Association of Sisterhood of Kenya ase kirisekyo gia Catholic Diocese of Kisii ase bona abantu baburiwe wesoke na gukwana neryo gerimo anamono chinga kia abantu baria ausabantu abo babere bakonererwa ase ebinyoro ndipo nasanya na robotura senchira ekobwatia hii habari ambayo tunafanya nini chingaki ebikore byokunererwa kwa bantu bigendete konekiwa anana sorogongorwa gusi lituko lya lero bwatani ao kurase county ya Kisii igo baumirana asokonyora maigerio na bigusangiriria ebirengere byabo igoro yokwegerera obwene bwa mwanyabantu ngoro kwa Sister Georgina Chitambasi, Sisters of the Blessed Virgin Congregation, representing the ASK unit, national unit here in Kisii. Nimetrainiwa na the national unit ASK kwa maneno ya human rights na pia safeguarding of minors and vulnerable adults. Na siku ya leo nashukuru sana kwa sababu tumeweza kujumuika hapa kuwa na mafundisho. Dieta kolo Sister Florence Kerubo, chairperson Association of Sisters of Kenya, Kisii unit. Na vile nobo kwa munene rero saurie seminar tubwate ya child safeguarding and protection. Jina ni Sister Juliana, Little Sisters of St. Francis, working in the Association of Sisterhoods of Kenya, ASK. Tuko na programs different kama vile Justice and Peace ambayo inaangazia mambo na watu katika jumuiya. Egati yabagambi baikirana sama igeria yue nigo baumurubiri ga okoboko unenchire yamo yogo chukubwa tokobo konyi anene asebaria bagendete kunererwa Injasa Marieta Njoni Mboga Makol, the chief of Kiwor location, Kisii Central, Kisii County. Lero igotuacha seminar ya safeguarding okolenda abana bake n'abantu betenyareti asingenjo hao unabane mafu ekerekyo nigo baba bagosemiwa chinchere ao chokorwania ebikore bunebi koborokereri turena omwana nyoro osaliwe yanga chiaye nchigo sibigwa igo akoiruja gitari bunaligo tena tu report omwana nyubwate mechando chintakane chikolera nkote bitora abantu bamintu bunababwenete koire report yabo asaba gambi tuanyara mafundisa ya akaratokera nari inka osase binyoro bito igagotokonya aso maintain law and order agotokonya aso gokonya abana bari bakuwe megondo batikiri chintakana egotokonya aso o protect abagotu wali bakunererwa asingenjo ao bono nigo barure okuboria gochasa abantu bonsi kubwaterana elio gokeania ebikoro bunebiga anene kurwa sebinyoro. Tunajua tukishikana mikono pamoja, all these different categories of people, we shall make it stronger because issues to do with safeguarding are very sensitive and delicate. It's not a one man's job, na ndio maana tumeleta watu pamoja ili kwa pamoja tuweze kushirikiana na kusaidia jamii yetu. Huwa tunafanya a lot of capacity building, doing gender sensitive awareness. Ono uko basaba abantu baminto abo asomolebi mo kira kermo igweto monta chandegete abantu mbarora abana bake abana chintakana abangina abagotu mechando nero robabwate ulipoteregeta seni kia ukiagatembe kurega se county ya Kisii letena na enkoro kwa Dipon Asanya.